Hola, hola a todos amigos y amigas, ¿cómo están? Espero como siempre muy bien en este fin de semana bonito, lleno y cargado de bendiciones. Estamos en un lugar espectacular, diría que delicioso, con Don William. Esto es en el kilómetro 21 vía Mocoa Pitalito. Se llama La Fogata Llanera y los invitamos a todos los que son de Mocoa o los que viajan de Mocoa a Pitalito, Pitalito Mocoa, para que visiten este lugar. Y aquí tenemos unas delicias que nos va a contar Don William. Invitando a toda la ciudadanía mocuana, Villagarzón, Puerto Asís, vía Pitalito, de Pitalito también, vienen a visitarnos, gracias a Dios, muy bien acreditados. Cerdo, chorizos, trifásicos de pollo, cerdo y ternera. Tenemos también bagre, pirarucú, sancochos de gallina criolla, tenemos sábalo de ríos, tenemos otros platos típicos de la región. Cuéntenos, ¿cuánto tiempo lleva trabajando en la Fogata Llanera? Tiene completados ahorita 7 años. ¿Desde qué precios tenemos los productos? Tenemos costillas de cerdo puras, valen 25.000, 22 mixtas con yuca, papa, guacamole, sancochos de gallina criolla, buena gallina, muy sana, a 22.000, a 25 y a 18, depende la precio. Sí, señor. Y bueno, los horarios de atención. Los horarios de atención, sábado, domingo, festivos, entre semana, me pueden llamar al 311-290-9361. Se le prepara el plato que desee consumir. Excelente. Y mientras ustedes vienen acá o van al cañón del Mandillaco, que queda aquí a 1 kilómetro abajo, vienen y almuerzan acá donde Don William. Y adicionalmente, Don William, pues también por acá hemos adquirido unas exquisitas que son únicas, por eso siempre cuando vengo por acá no me puedo dejar de llevar, que son la pata de vaca, ¿cierto? Y cuéntenos, usted nos dice que es con todo, ¿cómo así que con todo? Esta gelatina tiene de 3 productos, tiene el pie de la vaca, tiene el miembro del toro y las bolas del toro, o sea, y los ojos. O sea que serían 4 productos, o sea que esto sería para que duerma como el conejo, con los ojos abiertos. Muchísimas gracias, Don William. Miren, ¿eh? ¿Qué tal? De Esta nada, delicia, a la aparte orden. de todas las comidas que tiene, esta delicia que me encanta. Yo siempre, cada vez que vengo acá a los encuentros con familias, pues por eso me vienen de pronto con la camiseta institucional. Pues aprovechemos cuando ustedes vengan Mocoa Pitalito Mocoa, para que lo visiten los fines de semana y festivos. Aquí está, Don William, muchísimas gracias. Vea, la Fogata Llanera, ahí está. El teléfono, los teléfonos allí están, si ustedes... El 311-290-9361, si ustedes quieren un preparativo especial, ahí está para que lo contraten. Miren, a matrimonios, a bautismos, se le asa a matrimonios, bautismos, 15 años. celebración, 15 años, de todo. Excelente. Sí, señor. Bien, muy bien. Entonces, Mocoa Pitalito, kilómetro 21, no se lo pierdan. Un abrazo a todos. Síguenos y comparte.